Ya guys, jadi pagi ini beta panen daun singkong lagi. Dan ini beta panen di bagian kebun bagian tengah, karena di kebun bagian tengah ini daun ubinya sudah rimbun sekali ya guys. Beta harus panen, harus pangkas dia karena dia punya pohon ni su tinggi melebihi langit. Jadi kalo sonde dipangkas begini, tanaman lain yang lebih pendek dari dia akan tatutup matahari. Jadi beta harus pangkas biar dia tumbuh tunas baru. Jadi begini guys, ini daun ubi ini beta senang tanam dia karena di musim hujan begini dia cepat sekali rimbunnya, dan barangkali hitung 1 atau 2 minggu dia sudah bisa dipanen. Jadi dia punya masa panen itu lebih cepat daripada sayur-sayuran. Dan ini daun ubi juga beta panen bukan untuk makan, jadi beta sangat senang karena ini daun ubi beta panen untuk depot sei babi ya guys. Sebenarnya lebih bagus lai kalo bisa dipanen tiap hari, karena ini depot sei babi ni butuh daun ubi setiap hari. Jang salfok sama be pung penampakan itu. Katong jang terlalu yang bagaya-bagaya kalo pi kebun. Ya, pi kebun pake pakean apa adanya, dan karena di kebun kondisinya lumpur, jadi beta memilih memakai baju hitam. Setiap kali datang kebun tu pasti beta pake baju hitam kalo mau panen. Jadi guys dong jang berpikir kalo beta sonde ganti baju ya guys, karena be pung baju hitam tu terlalu sangat banyak. Dan ini beta harus patah satu per satu dia punya tangkai-tangkai muda yang sudah rimbun dan harus segera dipanen. Jadi awalnya beta menanam ini daun ubi ini hanya sebatas tanaman untuk pembatas bedengan, pembatas apa, kan be kebun tu kan ada petak-petak begitu. Jadi itu dia punya pembatas petak, satu petak, dua petak. Tapi ini ubi dia jadinya rimbun, beta mau makan tiap hari juga bosan, dikasih ke orang juga kebanyakan. Jadi beta mulai cari-cari ide sudah, be menawarkan ini daun ubi ke depot sei babi, dan untungnya dong mau, tapi dong maunya tu daun ubinya harus dibersihkan karena dong son mau terima dengan dia punya tangkai, jadi dong maunya langsung dibersihkan. Jadi mulai dari situlah beta mendapat cuan dari ini tanaman, dan beta rasa kalo di musim hujan begini ini tanaman sangat cepat dia punya pertumbuhan, daunnya juga muda-muda. Walaupun harga jualnya murah, tapi dia pung masa panen tidak terlalu lama dan bisa menghasilkan uang. Jadi beta perbanyaklah menanam ini tanaman. Beta tanam di sepanjang pinggiran kebun dan sebagai pembatas kebun juga, maksudnya sebagai pagar. Jadi sekalian dapat, tidak perlu mengeluarkan uang untuk beli kayu untuk pagar, beta su bisa buat pagar dari ini tanaman singkong ya guys ya. Dan ini tanaman singkong juga bagus untuk menyerap air hujan yang berkelebihan. Jadi ceritanya ini kebun ni terlalu sangat tarendam hujan. Kalau hujan terlalu banyak, airnya tu tergenang maksudnya. Dan banyak tanaman sayur-sayuran yang tidak tahan air tu banyak yang mati. Jadi beta mengidehkan sudah untuk menanam ini tanaman karena dia punya akar ni seperti, walaupun akarnya menyebar, tapi dia punya akar tu kuat dan dia punya daya hisap juga cepat, dan dia punya akar juga tidak mengganggu tanaman lain, pertumbuhan tanaman lain, karena ada beberapa tanaman pohon yang kalo kotong tanam dekat sayur-sayuran atau tanaman lain tu, itu tanaman yang lain tu sonde bisa tumbuh subur karena dia punya akar tu sangat mendominasi begitu. Tapi ini tanaman ubi bagus. Jadi kalo beta tanam bagandeng dengan tanaman lain, dia sonde mengganggu. Jadi tanaman lain pun ikut subur, dia pun juga ikut subur. Dan beta kalo musim panas, beta sonde perlu siram. Beta cukup siram sayuran dalam bedengan, tapi ini tanaman ubi mungkin ada di samping bedengan, nanti dia ikut menyerap itu air yang beta siram. Jadi menghemat beta pung tenaga untuk menyiram ini tanaman-tanaman kalo di musim kemarau ya, guys. Jadi ini yang di bagian tengah ni ceritanya dia su tutup buang ini beden kemangi, makanya beta harus pangkas. Beta bukan cuman petik dia punya daun, tapi dia punya cabang-cabang, ranting-ranting yang sudah mengganas tu beta harus patah. Beta harus patah kasi rata, kasi pendek supaya ini tanaman kemangi ni yang di bedengan ni bisa dapat matahari atau bisa tanahnya sonde terlalu lembab begitu dan mengundang hama, karena dia terlalu basah, nanti dia punya akar berjamur dan dia akan meninggoi. Jadi beta harus patah-patah supaya tanaman lain bisa kena sinar matahari dan dia punya bedengannya bisa kering kembali. Jadi kalo hujan dia sonde terlalu lembab-lembab begitu ya, guys, ya. Jadi mulai ada ini tanaman ubi dalam beta pung kebun, beta bukan mau panen untuk makan buahnya, tapi beta mau panen daunnya saja. Tapi banyak orang bilang kalau ubi katong su patah-patah, su ambil dia punya daun tu, biasanya dia pung buah tu sonde ada, sonde jadi umbi. Apakah itu mitos atau fakta? Ada yang tau? Boleh komen. Ya, kerja begini ni sebenarnya menyenangkan. Kalau untuk beta yang suka pertanian, ya menyenangkan sangat malahan. Walaupun bermain lumpur di kebun, tapi beta rasa ini hobi sekalian menghasilkan cuan. Jadi tidak masalah orang mau komen bahwa ini pekerjaan kotor lah, tidak cocok sama sarjana lah. Ih, urusan lo itu, bukan urusan gue. Gue mah kerja sesuai hobi gue. Kalo beta kerja sesuatu, kalo sonde suka dari hati atau beta sonde senang, bahagia begitu, maka beta sonde suka mengerjakan itu pekerjaan. Jadi beta senang tu mengerjakan sesuatu hal yang menyenangkan hati, yang buat beta pu hati tu senang. Jadi yang komen-komen bilang sarjana tidak bisa, tidak cocok jadi petani itu bullshit. Lu pu otak terlalu kampungan, terlalu tatutup. Mana ada petani yang sarjana juga, bodoh. Jarang ada petani yang sarjana karena semua orang tu sonde mau jadi petani. Itulah peluang untuk manusia-manusia yang mencari cuan, yang mempunyai kesempatan yang sangat bagus itu kerja yang tidak ada peminatnya. Jangan pergi baku rampas di pekerjaan yang kantoran yang banyak peminatnya, lalu lu tes PNS ribuan kali juga tidak lolos, KKN lu merajalela dalam dunia pemerintahan, ya, yang ada kita dapat kuah kosong saja. Oke guys, sekian dan terima kasih sudah menonton beta punya video.